Олоҥхо ыһыаҕын ытык Үөһээ Бүлүү сиригэр уруйдуу көрсөбүт. Үөһээ Бүлүү сирэ-уота ураты кэрэ айылҕалаах, ураты сиэрдээх-туомнаах. Төрүт үгэстэрбитигэр харыстабыллаахтык сыһыаннаһан туран, улууспут салалтата хас биирдии нэһилиэк, тэрилтэ дьоно-сэргэтэ сомоҕолоһон, түмсэн үрдүк таһымнаахтык тэрийэргэ сыал-сорук туруорунан дьоһуннаахтык бэлэмнэнэбит. Сэтинньи 25 күнэ киһи аймах тылынан бэриллэр нэһилиэстибэтин Чордон үс саҥа шедеврдарын иһигэр киирбит саха олоҥхотун декадатын үөрүүлээх арыллыытыгар Үөһээ Бүлүүлэри ыҥырабыт. Буолар сирэ Үөһээ Бүлүү культуратын дьиэтэ, буолар бириэмэтэ күнүс түөрт чаастан. Киирии QR-кодунан буолар. Программаҕа сахалыы ырыа-тойук, дуораһыйа, оонньуу дэлэйэ, уран тарбахтаахтарбыт, маастардарбыт быыстапкалара, уустарабыс ньиэрпэ балык тириитэ таҥастаах дэриэппинэ бэргэн олоҥхотуттан быһа тардыы. Кирилл Никонович Никифоров Лөкөчөөн хабыр киирсиилээх Хабытта Бэргэн олоҥхо 2022 сылга сыанаҕа турбута 30 сылын көрсө урут оонньообут Үөһээ Бүлүүтээҕи Олоҥхо норуот театрын артыыстарын толоруутугар олоҥхо тойуктара 2020 сыллааҕы ыччаттарга ыытыллыбыт республиканскай олоҥхо ыһыаҕын оһуохай күрэҕэр гран-при хаһаайына Василий Игнатьев эҕэрдэ тойуга онтон да атын. Аан дойду киэргэллээх кэпсээнин ситэрэн-хоторон биэрэр олоҥхоһут өбүгэлэрдээх, төрүт уус үөһээҥи Бүлүүгэ ыытыллар дьоһуннаах тэрээһиннэргэ бука бары кыттан, иччилээҕи оҥоруоҕуҥ, иилии-саҕалыы туруоҕуҥ, сомоҕолоһор күүс буолан соргубутун холбуоҕуҥ, дьолу, соргуну тускулуоҕуҥ. Олоҥхобут декадатын арыллыытыттан күүспүтүгэр күүс эбиниэҕин, куппутун, сүрбүтүн бөҕөргөтүөҕүҥ.